Nyob zoo na, nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj ywg sawv daws na, nrog peb mus zos, peb mus zos ncuav yom, zos ncuav pob kws nplaum na, tseem yuav mus hlais xwb na. Twb hlais tag ib nrab lawm, sab tes twb los los pob kws na. Coj peb mus saib na. Hlais hauv lub tsev na. Tus tswv twg na? Suav seb puas muaj. Koj tshawb tas cov kab phiab hlais ib sim los ntawm txog. Hlais tas ces mus zos na, ib sij zoo nqa na. Zos lub zeb no na. Tus twb tsis muaj tsis cheb hauv neb tso, tso puag tom no deb. Nqa ob lub tog tuaj txawb neb ob lub phiab pob kws thiab tsis pog pog. Ntuj, laus ne, nej niam hais tias ib ntsis mos mos a. Ua plaws zuav ne. Tsoos tau hauv na li. Me ntxhais, los tom no na Suab. Los, los tom ni. Lawv zeb tas ces xuas ntaub pua yuav zos na. Yog neb twb rub khiav tus pas ne, cas rub lab ntaub ntuag ua hauv. Hmoob ces lam tias nyob tsev khwv tshaj mus ua teb. Mus ua teb mas twb tsis khwv cuag nyob tsev Hmoob na. Ho ntawd wb tuaj zom niag tes hle hle thiab. Suab khiav mas, Suab khiav. Khiav lawm, khiav lawm, khiav lawm. No aim tias yog tsis pub aim yuav tus nyuj ntawd ces aim los txog ces aim ib tsis dej zaub, aim ib tsis ua tsi mas aim mus nco kab taub ces thiaj hauj lwm no ces. Peb leeg. Cas zom laib na. Neb lub zeb os. Cia nej zov ib hnub pas tas ntuj tseem tshuav qhov pob kws daj rhuv ntawd. Yuav noj ncuav mas ua nyuaj tiag tiag. Hab los thiab koj phov na. Ntxhais nqis me kho lub zeb na. Nej peb leeg nej sib zog os. Yog na, lub ceb lawv rho tsis haum. Thiab lawv rho tsis haum. Zoo li dhau plaws sab pem no thiab. Tig tsis haum, tig qhov zaj ntawm neb tuaj sab tim tus ntoo sab tim. Mas yog tau ob tug pas. Hnyav na. Zov tau ntau ntau na. Mos li tiag, qab li tiag yom. Zov tas na, tshuav me me xwb na, ntev ntau ntau xwb. Tas na, ntau tiag tiag li, zov tas no ces coj mus puab xwb na. Ntau thiab mas. Twb yog peb lawm zeb ntau. Zov tas yaws rau phiab ces coj mus puab na. Ces yog txhob xiam ces ua sub yom, ces kuv niam yeej tsis pub peb zov noj ces kuv niam cia ua sub. Ces kuv niam cia ua sub no tsis ua ne, tsis lawm ces nws yog tsis ua sub ces nws lawm ces peb los no mas wb tias tsam pim thaj. Yog koj mas kuv mas yeej tsis sawv los noj no kuv yeej noj ces coj mus puab xwb na. Coj rau pem thaj tas ces yuav puab na, puab rau cov nplooj tom no. Mus pem thaj rau na. Puab na. Neb puab rau tag ntsis, nyias ntawd tag tau koj mam txiav. Ua tsis los yog tso quav thawj tub rog ho ci tso ces ntog los pob taws xwb lauj. Tso tig rau pem toj ces rov qab ntog los. Puab tau tej lub zoo nkauj tiag tiag. Puab tau no. Ib ntsis ces no cub ces nyaj nws yuav sib dej thawm. Puab tau ntau no na, coj mus cub na, cub rau hauv lub yias no. Twb tuaj sab tim ntug no na. Ntau tiag tiag li os. Tsis twb ncho pa tim tej no. Cub rau hauv yias no. Siav lawm, ncuav siav lawm. tiag tiag, tsw qab zib ntxiag xwb. Siav los yau na. Siav na. Yau tso nrog tom lub phiab tod. Pom qab me ntxhais noj zuj zus. Ntxim qab tiag tiag, xuas tes noj thiab xuas diav tsuab thiab, xuas diav thiab xuas tes tsuab. Ne poob kav liam mas hais dua. Ncuav nplaum nplaum thiaj qab mas. Los tes qhov twg los seb. Puas qab na me ntxhais? Qab tshaj plaws hais na mas. Ncuav nplej ncuav nplaum mas qab tshaj plaws no mas. Ntxim qab tiag tiag yom. Siav noj na, ntxim qab tiag tiag.